Belai belai khe hambai puilano, norok jotono khabai khubai yachagwi tini o press meet o. Tini ni chini o press meet hwnkhe chukti ni agreement ni ulo je chini nitigoto bhabe je koroniyo khlaitai, aboni kisisa ongso, very important kaisa saklaimung abo twi chini o press meet. Hakhe chwng tabuk o kokno ang saklaimani swkang puilano ang norok thani chini oro sinimung twi rio. Sinimung khe ani yaksi phasing tongo chini Vice President Mister Jacob Rangkhol, ani yagra phasing tongo chini Secretary General Mister Upendra Reang, tai boni ulo tongo chini Finance Secretary Sunajon Debbarma, tai boni yaksio tongo chini Deputy Army Chief Mister Situng, Subendu hinjago, hwnkhe chwng ang oro jotoni wngwi norok jotono teisa haino hai hambai. Hwnkhe tabuk chwng mul bisoyo thanai. Hwnkhe aboni saklaimungo tabuk chini Secretary General chini mwchang Upendra Reang bo norokni bwskango saklai. Hambai. Jotono no hambai, short notice o sokphaimani media friends rokno. Tini chini press conference ni main bisoy hinkhe post agreement, post agreement chini khlaithai dol ni future tamo wngnai twi kok thaisa thainwi. Tabuk chuktini sutre chwng Motha NLFT no tini hoite disband, bilupti ghosona khlai. Norok bisingtwi lukurokno sana muchungo, Motha NLFT ni bumungo tini hoite kuno donation, chada, tax, tari thung jomano. Tamni hinkhe chwng September 4 tarik ni agreement ni ulo chwng abo tai khlai maya, chwng gosilaijak. Tiprasa lukurokni bagwi chwng agreement ni bisingtwi je gosilaima, tripartite agreement o abono bastobayon phaising se chwng abono nangsinai. Chini silai pathamni choba chwng officially tini hoite mwthagwi rikha. Abo 4 tarik no chwng mwthakha, haiphano officially chwng ghosona riya. Tini norok bisingtwi o manwino chwng lukurokni bwskango saklaina muchungo. Motha NLFT bini armed wing RBA jotono tini hoite bilupto. Kebo jodi Motha NLFT ni bumungo rang puisa khangwi tongkhe, abo illegal wngnai, oboido wngnai, ebong India ni as per the rule of the country punishable ebong abo acceptable wngla, raida ni mote je wngmo abono wngsinai. Tabuk norok bwskango chwng uko press copy chwng draft hai tongmo tongo, obo kisa ang pori khna risinai. English bai swijak. In furtherance of the tripartite agreement signed between the Government of India, the State Government of Tripura and NLFT on September 4, 2024 in New Delhi, the Central Executive Committee of the NLFT hereby disbands the National Liberation Front of Tripura, including constitution of the party, from today, the 30th September 2024. Henceforth, no individual or group shall be allowed to use the nomenclature NLFT for armed struggle. Given this, the collection of taxes, donations from the general public, as was done earlier, in the name of NLFT, shall be treated as illegal and punishable as per the law of the country. We appeal to the general public to kindly cooperate in this regard for a prosperous Tripura. Any questions? Sir, norokno tabuk sinina hwnkhe tamo hwnwi sinijak sinai? Obo jehetu NLFT swbai rw. Norokno tamo hwnwi tabuk sininai se? Kuno organization kwtal da khanai na? Obo hwnkhe kaisa legal manwi se. Legal process. Ban to NLFT ni saka. Je ban khaijakmani abo to rosaina no nangnai. Dabi da, dabi da purung ya khe chwng teisa o bumung bai no chini o dabi purung ya ma sanai. Hai phano sosostro, age to arm struggle khaio. Silai pathang bai, o sosostro manwi kwrwi kha, silai pathang bai. Democracy ni bisingtwi je wngmani o lam twi chwng nai kha. Tabuk omono disband khlaikha mane omo kwrwi kha twi ya. Nini Darjeeling o tongo. GNLF, Gorkha National Liberation Front tongo. Sikam ni aro tongo, Mizoram o MNF tongo. O system o no wngsinai. Phiya chwng saklaimung ni mote silai pathang twi tai khlailiya. Norok obo to NLFT simi sing khe norok jephru accord wngphru to LTF rok bo tongna. Borok khe bong borok bo alada na ek? Borok abo to borok bo saklainai. Acha. Chini hisab mote borok bo saklainai chwng hai kheno. Abo to tei kaisa nukhungni kok wngkha. Borok bo saklainai disband khlainai. Definitely khlainai.